Dear Mr. Lonely. Dandanin malpas dagiti requirements ko iti panag-abroad ko, Marta. Nasaya ata, iti kasta maka-flight kan. Dakkelin ti utang ta, gapo iti day ta panag-abroad mo. Sana bale, tayo na da ako ni di abroad. Unain ta abayadan dagiti utang ta. Ket into nagawid at agkasartan tumeten. Uray simple kumala ang akasal. Saan mat nga importante day takat. Tinapatag, agin inayat ta. Ken addan anak ta. Iso tirumba nga isaganaan ta ti panagadal na. Di ka madanagan. Ipawit kunto amin as sweldo. Ket sikan ti makam mo. Basta di na ko may suksukat agsingsingpet ka kuma. Ang mga nusikat ti agaramid iti kalukwan ijay. Ang mga nusikat ti saan ang makaibto. Sika ket sikantula ang ti ayatek. Awanin sa bali. Tandaan am dayta, Marta. Mama, panawan na ta ka din ni Papa? Wen anak, dandanin malpas ti papers ni Papam iti panag-abroad na. Ket sapay na kuma, tagsingsingpet ka. Kun lalaingam iti pagadalan nyo, ha? Sigud mat analaingak. Nangato akan na yung dagiti grades ko. Kan nasingputak mo't. Dayta, ti pagyamyamanak iti Diyos, anak ko. Tapi naraburan nak iti nasingpet, kan nasaririt nga anak. Oray siyak mat mama. Agyaman ak mat kanyigan. Tanaad da anak iti nasingpet mama. Kan nasingpet papa. Kamaudyanan na. Ag-flight tak matlaengan. Iso nga isagana mong timaletak. Agan-anad ka kumakan hayon ijaya. Kailiw kanto lakit di. Kanayon kanto nga umawag ha. Wen, di ka madanagan. Kanayon ka nga awagan. Kan pangasim di ka agsangit. Tama nga nuray siya kat agsangit matay. Kasanumat ngamin. No panunutak adwa atawan asan tangag kita. Kaslasaan ko kabalan. Kabalam day ta. Di ka agdanag. Kanayon ka nga awagan. Sa bagay matkiti malang aron. Tayimpaki kung dagiti usar mo. Hello, Jovan. Imawag ka manin lakay. Siyempre, kumustaan kayo iti anak ta? Mailiwak mo na ikan. Nagrigat at talaga ti umadayo. Numakaurnong tanton. Uray sa anak ko nga agsublid iti abroad. Wala kay. Sana bale, nabayada kong dagiti utang ta. Iso ti inon unak abinayadan. Babaen ka dagiti impaw-pawit mo. Iso nga agan anos ka kumadita, ha? Wen, agan anos para kada kayo iti anak ta. Kat, kumusta mo ti panagadal ni Elaine? Nasaya at mat. Nangangatulat ta dagiti grado na lakay. Nalaing ti anak ta. Nasaya at nga ron no kasta. Tapno at aagas ti bambanog ko. Sige agpakada akon. Ang tapay aramidag. Ikumusta nagtulatan iti anak ta? Wala kay. Sige nga Rod. Kat ti kanayon ko nga ibagakan ka ha. Agan-anad ka dita. Api nga tatatang. Idi, masansan ti awag kanyak ni Jovan. Ita, sagpaminsan laangan. Ken kanayon pa'y ngagdardaras. Ken saan matan ang nagpawit itabulan. Ay, urayam latanat ko. No umawag, damagam no da problema na. Madandan aga naktatang. Amangan no adamot tandakas anapasamak iti asawa. Di kag panunod iti sana nasayaat. Agkararag kalatan, asapay lakuma, tanasayaat ti kasasaan ni Joban. Day tamat at talaga ti kanayon kong aramidan tatang. Agdanagaklat ta. Uray ni Elaine, makadkadlaw pa yan. May sabulan nga minen, adi na nakasauti amana.
ay makamukalatan na mangilaw-lawag iti anak mo. Ni Jovan dumawawag. Sungbata ka, Dagos. Hello, Jovan. Kumusta kan? Apay aman no abulan adi ka nagparparik na. Anya tinapasamakan ka. Ada ka di problema? Mabit lang dito pa nagsarita ta. Sika kumapay lang ti makamu iti anak ta. Naawa na anak iti trabaho dito eh. No kas na nga rod. Apay adi ka pa'y lagawid. Honey? Ha? Sino day jay ang babae, Jovan? Bye. Hello? Hello? Inadap na. Anya ti kaya't asawan day to eh. Sino day jay ang babae? Adda nga takadenden na ni Jovan? Nasayatan malatiw ka. Si mangpet ni Ame ang naggapo dya brown. Agpadada iti nagaprudan iti asawam. Ay yung kakasaw ta kaya't nakanaw ang makisaukan ka tada ipadamag na. May papan ka dikin ni Jovan. Adda ka din sa bali akadenden na ang babae. Nay, kasado nga amom day tangay. Nangag ko tinagsao ang babae itay imawag kanyak tatang. Kat atapak ang babae na day chay. Ngam kayat kulat ta ang makasalita ni Ami. Ado ti kayat ko adamagan kan ko ana. Malangaruday na. Ingkay di balay da. Nasayata na kaumay ka, Marta. Kumusta kan? Okay, aklaan. Nakaumaya. Takayat ko ti agdamag may papankin ni Jovan. Maipapan iti babae akadandan nana? Agpaisugayam ti atap ko. A babae na tinangag ko idi mawagag. Ngam agpaiso ka di anapukawan iti trabaho. Ha? Saan? Iti sigod lat ti pagtrabahuan na. Sa anak naming agpadpadlaw kan kwa na tunggal makita. Di nakmadmadlaw. Ngam siya, kanayon ko ida makita iti babae na. Kastagaya. Sige nga ron, Ami. Agpakadakmay. Katagyaman ang iti impormasyon. Mabitlaan. Pau-pau-itang nakakadipay? Nabayagan asaan ang nagpauit. Iso akasapulag nagtrabaho. Apag iso, agkasapulan ni Dexter iti agripak. Agripak ka kadag iti lako na. Nasingpot dahi a batchmate ko iti high school la. No kayat mo lakit di? Kuyugan ka, tamapanta iti opisina na. Sige man nga ron. Kitagyaman ak unay kan ka, Ami. Nagsakit na iti nga inaramid ni Jovan, tata. Diyak pulos mapakawan iti da ito yung inaramid na. Ay, ang dagiti ka rin na siyak tulang kayatan na. Ulbod na dyan lalaki. Napaklan nga ulbod. Kasano kay garuday na nagaya man sa balya kadantin na na. Bagata na bayadan yung dagiti utang yaw. Sa kaya nagsardang agpauet. Sumurot akin ni amin ton bigat tatang. At trabaho apang isarkan na kanya. Isungagyan kumapay lang dito ni Elaine. No ada akin ti trabaho. Wait, awan problema. Batch, aday apply ko. Gayam ko. Nasingpat. Kat makaamo kayo latan ngagsarita. Marta, isut agbalin a boss mo ni Dexter. Dexter, isumat ni Marta. Makaamo kalatan amang isuro iti aramidan na. Okay. Kaso iti patakaran mi dito eh. Minimum ti sweldo. Sagot ko ti lunch kan merienda yo. Sumrek kayo iti alas 8 ti agsapa. Ket ti dismissal yo alas 5 iti malam. Sige sir. Mangrugi ako no bigat no mabalin. Nasayat nga ron no kasta. Talagang amin nga kurang iti tauhan.
Gusto daytan, Marta. Lunch breakan. Timbak der amin na dagiti kakadwam. Si kalangan ti Sanpay. Ilepas ko kumaday to'y narugyak nga iripak, sir. Saanen? Umay ka, kaduan na kang lunch. Ah? Saan ka di adito'y kami nga ag-lunch, sir? Bayam dagiti kakadwam ditoy. Isudat ag lunch. Ijay tarwar nga ag lunch. Ang mga no ibaga ni Ami abay-bayan ka. Ah? Apay ko maabay-bay anak ngay, sir. Kat adamat makan dito'y. Awan mo't lang amin ti kadwa kamangan. Iso kayat ko. Duatan. Ta agistorya taman. Kasta ka di. O sige nga, Rod, sir. Kuyugan kayo amangan. Kasta gaham tinapasamakan ka. Wan, sir. Iso ka sa bulak nagtrabaho. Tapno at daw sa rin mi iti anak ko. Uray sustento ti anak na. Saan namang mangtan? Saan siguro, sir? Tinaudi na ibaga na kanya. Makaamuak pailaang kano iti anak ni. Tanapukawan iti trabaho. Ngam ko namit ni Ami, asaan kanumat anaawanan iti trabaho. Ay, sinayang natikaskan ka. Pagkunaan nyo iti dayta, sir. Panakita ka't magagat ka na singkat ka. Kang ronante amin, napintas ka. Sukuna kun ti anak ko, tatang. Kat agyamanak iti ano siya ang mga ayawan kan kwa na, ha? Mawan yaman na anak. Ay adadamagag. Apaya ka na yun na ka nga itulod nga iti busmaw. Ay, uray ko nakasaan, tatang. Agpilit matlat na. Agar-aram sa keng ka. Ah? Ay, kwa, tatang. Ang imnod na planom ang makirelasyon madain. Agpili ka kumaanalain. Diyak kaya't nga agbabawi kan tumanayan iti ka maudyanan na. Agyamanak iti dayt apatigmaan nyo, tatang. Malagip ko man ni Juban. Talaga ka day asaanan na nagparparig na ka na kayaw nga gina. Saanin, tatang? Linipat na kamin anaming pinsan. Nabayagan nga gararamakan ka, Marta. Kaano nakngaklunan ngay? Bueno, urayam ka di pala sumangpat ti amati anak mo? Saan mat nga iti dayta? Ngam kasladyak kayatan ti agayat. Gapot tadyak kayatan ti masaktan. Nosong bata nak, ikalay sa ka dagos. Kat si kantumaten ti mangimaton iti business ko. Tada pa'y planok alokatan a barbaro a business. Bayam, panunutak anaimbag day ta asing-asing mo. Itatanalpasan ti kalay sata. Kaya't kung iti balay kung ti pagnaadan nyo iti anak mo, di ka madanagan. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ni Elaine. Agyaman na iti panagayat mo, Dexter. Sikat inted ti Diyos ang para kanya. Uray naglading ita, gapu iti inaramid ni Jovan kanya. Ngumad na kaanangan langon kanya. Di kagdanag. Jak aramidan ti inaramid ni Jovan kan ka. Gapotaddaken katisap sa pulak iti may sa babae. Saan ka materialistic? Kang runaan ti amin, nasingpet, nagagat, kaya napintas ka. Asawa na kun, saanan arumbang abulaan na pailaan. Agpaiso amin ti imbaga. Nakaumay kayo man dito opisina, tatang. Ada ka di ba kayo? Ay, ada anak. Isungay mayak. Tamukit nga da ka ditaw. Anyat iba kayo, tatang. Simangpet ni Juban. Birbirukad na kayaw. Kaya't na kay kano ang makita. Tiawanan bain ang lalaki. Ay. Ada pa'y laro pa ng agparang. Ti kasayatan anak ko. Kasaritam. Ket ibagamon ti pudnaw. Tapno saan na ka ito naririribukain.
Sige, tatang. Ibagayo nga agkita kami. Tagtungtong kami. Ngam agpakada akpay iti asawa. At dapay laro pa mga agparang. Kalpasan ti panang baybay-am kada kami. Marta, pakawanin na kuma. Aklo nag-adakal tinagbasula kada kayo. Nasulisog kat nabaybayan kayo. Apay ang nagpakita ka pala. Anya ti masapol mo. Nalpasan ti kontratak, Marta. Sana kung nagsubli edya abroad. Ken nagsina kami iti babae a kinaden na kejay. Kaya't ko nga ornusin ta kumati amin kadata. Nagpuskol matan ti rupang amang ibaga kanyak. Nga ornusan ta ti amin kalpasan a binaybayan na kami. Addan asawak, Jovan. Naragsaka kon itibiyag ko ita. Kat pangaasim, tasaan kan amang riribok. Gaputa saan kamot ari ni ribok ini. Numay papan iti anak na. Jak ipaidam kan ka. Gaputa si kalakit nga rot ti amana. Marta, ulitak ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Jak amo no hapay na aramid ko ti kasjay. Agbabawi ka nag-abroad. Gaputa na pukaw kayo mat nga agina. Napakawan kan iti dayjay nga naramid mo, Jovan. Impanaknak mo kanya. Asaan anapod no ti panagayat mo. Kat pagyamanak launay dayta. Taga po iti dayjay nga inaramid mo. Naamamok ni Dexter. Apod no amang ipatpatag kanya. Gaputa inayat kan inkasarnak. Nga uray addan anak ko. Naragsak ti binangon mi a pamilya kini Dexter nga asawak Mr. Lonely. Nasingpet ken nadungo kanyak ni Dexter. Nang runa, ket maadaan kaminton iti anak. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marta. Agyaman akpaga Marta iti daytoy apakasaritaam. Saan laeng asika tinadadael ti pamilyana, gapo iti panagabroad ti partner mo. Ado, dagiti kakastoy apaspasamak. Kat nagasat ka, tanakabirok ka iti lalaki, anangayat ken ka iti napudno. Kat dagiti naasawaan anagabroad, ken agabroad to, agbalin kayo kumaanatibker, tapno saan amarakrak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Marta at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingay di tinagan a Marta. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kapilitan na simuro takin ni Roland. Gapo ta masikuga kon. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lukas na. Si katay nakailaw-anan ni Roland a waitress. Apay nga da ka dito'y balay na, ha? Kwa, ma'am. Iniawid nak ni Roland, gaputa masikuga. Nagpuskol matiro pa man niya. Sika, anaam-am mo na lang itimay sa nga inuman? Ha? Nagpayawid ka kan kwa na? Sika, amay isa lang a waitress, nga awan nagadalan na. Anya? Among ka di,
nga dan fiancé ni Roland. Kat siyak date na. Ni, awan na sasauna kanyak, ma'am. Pwes, amom itan. Iso ano mabalin, pumanaw kan. Anya? Sige, alam dagiti kawas mo. Tarumwar kan dito'y balayda. Mamirmiraot! Ulayang ka di pa'y asyak amis mo ti mangulod kan ka, ha? Di ko na ni Roland kanyak. Ag naadak dito'y balayda, aging gay ti Jack makapagpas ngay. Jack maguston ti panagnaod mo dito'y balayda. Awan karbang ang agnaod dito'y. Pasensya kan, ngam saan asikat itong palag? No dikat ni Roland. Aday ta, Roland. Mangan kan. Siya ka mismo tinagluto iti sidaan. Sige. Ala, mangan kan tayalan kay iti danom. Sika. Nangan ka din? Manganak tulat ta no mabisinak. Baybay am ka diti sa lunat mo. Idin to tagdadagsin ka. Sa anak pa'y amabisin. Ala, agtugaw ka. Tagsango ta amangan. Diyak kahit amabisinan ka. Nang runa, tagdadagsin ka. Nunalpaskan ang nagidalimanak dito'y kusina. Ingka aglaban. Nagado dagiti kortina anasken alabaam. Wen, madam. Hoy! Garang ganjang! Inayon mo alabaan dagiti mureng ko anaurno. Sige, ma'am. Ha? Kasta ti may parbankan ka. Ti agbalin akatulong dito'y abalay. Maawatam, ha? Nasaya at met, tainyawid na ka ti anak ko. Tapno addaag paay babaunan mi. Kita ita ti kinapuskol ti rupa daytoy agarang ganjang, mama. Di ka unay, iha. Amangan do saan ang makaanos kat pumanaw. Awanton katulong tano kasta. Oh! Unyag pa'y sumama. Okay. Oh, Marta, ingkan aglabawan. Saya atam ti panaglabama. Ay, asik ka pa'y. Kababaunan ti kayarigam iti daytoy abalay. Nasaan ka kumaagarang ganjang nga agraraman adayo ang mapasamakan ka ti kastoy. Kasta una ti banog ko ang naglaban. Nagdadagsan nga ulas kan kortina ti linabak. Sapay saan akayat ni Madam apaaramat ti washing machine da. Kastoy kadilatan. Agan ano saklatan dito'y balay da, Roland. Hoy! Apay anak katugaw kapayla ditoy. Nalpas ka din anaglaba? Wen, madam. No kasta. Mapankan ijay kusina tagluto ka. Kaimasam ti sidaan alutuam. Sige, madam. Ngamsakbay na. Ingka mangisagana iti meriendami kan ni Delia. Tay-tay pay amabisin kami. Wen, madam. Insabwag mo matun kanyak tilinaon ti baso, ma'am. Ha? Kasta ti kayarigam dito'y abalay. Umay ka! Tibok ko, ma'am! Idumutong ko ti rupam di talawisaan! Anya ti bagam. Rabiin. Kahit kung ti paturog. Nabannog ako na iti trabaho kaya opisina. Roland, mabalin ka di nga uray sana kung ngagna dito'y balayo. Anya? Agawid ang klaangan ni Jay lugar mi. Kasanon? Masikog ka pa'y matngarod? Di ka agdanag. Ay wanak ti sikog ko. Apay adi mo kayat dito'y balay. Kumpleto ti makan dito eh. Amok day ta. Ngam ijay probinsya. Ado ti presko a prutas ijay. Presko madagiti prutas dito'y balay. Takanayon nga umay aglako dito'y tay suki ni mama. Roland, saan na nga'y ayatan saan ka di?
Isong awan serbiti kandak dito'y balayo. Adaan ka pa'y nga rodan iti fiancé. Saan ka di? Dahita sikog mo ti pampanunutek. Kaya't ko anasalon at nga ipas ngay mo. Kas itinakunak. Saan ko abaybay antisikog ko? Siyak ti matungpal. Sana sika. Roland, patyam nga ta, dagiti ibagakkan ka. Nga niya. Amang ano daktakas ti mapasamak dito'y sikog ko, no agbayagak pa'y dito'y balayo. Anya? Marigatan akong dito'y balayo. Gaputa inaldaw ang mabambanugag. Rabi ila ang ti panaginanak. Anya ti kaya't masawan? Nalablabas pa ingang babaunan ti pampamayan kanyak damamam kan ti fiancé. Kabilan nakpay ti fiancé. Kasaritak ida inton bigat. Saanan anas kan nga agtalinaudak pa'y dito'y balayo, Roland. Agpas ngay kapay, sakbay apumanaw ka. Saan anadlaw ti ina ni Roland kan ti fiancé na arimwarak? Adamat tan urnong ko. Inor-urnong ko dagiti kwarta ngayon inted ni Roland. Saanak amarigatan. Gaputa adamat kawadwadan na. Umdas nga usarat nga ganakak. Kan pagpuunak iti basit a negosyo. Ada nagsardeng ako siya iti batog ko. Umay kalumuganan, Marta. Ni Peter. Umay kalumuganan. Wan, kat agyaman na ka. Nukasta, saan nga mo ni Roland at pinmanaw kay Jay Balayda? Dinak namin palubusan a pumanaw. Iswahas, saan kun nga impakada? Kan saanak a nagpakada iti fiancé kan inana. Iti dayta nga inaramid mo. Maawatak, asaan anasaya at itrato dakan ka? Ay ayatak ni Roland. Kat maibturak ti amin arigat nga ipalpalak am ti inana kanyak. Ngam, amkag nga amangan numadaksan to'y sikog ko. Isa nasaysayat no agawid ako ni Jelo Garmi. Nukasta, agawid ka itan ije lugaryo? Juan Peter, mabalin ka di nga itulod na ije terminal ti bus. Sige, itulod kan, aging ka ije lugaryo. Nagmayat gayam dito'y lugaryo. Presko pa'y ti angin. Juan Peter, agyaman iti panang itulod mo kanyak. Awan anyaman na. Gayam ko ni Roland. Iso atinulungan ka. Tangay malaman. No bigat ka lang nga agsubli dyan syudad. Amok anabanog ka nagmaneho. Sapay nagadayo dito'y lugar mi. Sige, nukas tati ko nam. Kastagayam din napasamak. Kunaklakit din no sikat ikaayan ayat ni Marta, Barok. Saan, Nana? Basol ko dayto'y anapasamak, Nanang. Kat, kasano nga rudan? Agpas ngay ka na balasang? Awan na nyaman na. Saan ko apagbabawyan to'y sikog ko, Nanang? Naragsakak, gabutadan ton anak ko. Ala, anya ngay nga rod. Babaero at talaga ni Roland, Marta. Ngam itala ang anak kasikog. Peter. Si kalaang ti amok anasikugan na. Ala, bayam nga rodan day jay alalaki, Marta. Lipata mo, saan aseryoso kan ka? Iso alipata mo. Oh, kasano? Agsubli ako ni syudad. Ay wanam ti salunat mo, Marta. Juan Peter, di mo latan masasao ka ni Roland nga dakon dito'y lugar mi Sa bagay, maamuan naman kan saan. Awan bibiyang na dayjay. Kaputa saan nakmat nga ayatan. Nga masaknan kan ka. Gaputa masikog ka. Tisikog ko lang tinapatagkan ko na. Nupay kasta. Pagyamanak lata. Ngam, naamiris ko asan arumbang amaamuan na tiayan ko. Ta sigurado, yadayunan to tipas ngay ko. Sa bagay, kasta ti plano na talaga. Ngam, jak itulok akasta. Uray bak nang da. Saan dan to amayad dayo kanyak tipas ngay ko.
Nakaturugan day tanak mo. Isu nga impaydak di takrib na, tanabanugak anang uba, nanang. May san atawon ti anak mo. Ay, naimbag ata lalaki. Apay ko mano babae, nanang. Kay-kayat ko ti lalaki atap no makatulong kan ka. Ngam sa bagay, lalaki man kan babae. Naragsakak lata, taadapok. Ay, sayang. No si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo, ay maragsakan kumamag. Nanang. Ane, adalugan na nagsardang di tabatog. Asino nga tati akinlugan iti dayta? Amang ano sa nga ili ti karuba, Inak man tanawan di tatawa. Ay, Marta! Ni Peter! Adda kadwa na alalaki! Kumusta kan, Marta? Kumusta ti anak ta? Pasensya ka na, Marta. Diya ko nalapdan ti bagik. Anang ibaga ka ni Roland nga adda ka dito'y lugaryo. Peter. Tinasayaat. Agsarita kayo adwa. Sige, surutak ni nana ko lasa dita paraangan. Panawan kayo, pay. Mabalin ka di akita ti anak ta. Impan ko iti silid mi. Tadyak kaya tamalukag titurog na. Marta. No imay ka. Tap niya dayom kanyak ti anak ko. Mapaay ka laang. Gapot tadyak itulok. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak dayta. Saan? Awan panggap ko amang hiya dayo iti anak ta. Saan ka di akas na ti panggap mo? Kayat mo idi nga ipasngay ko ti sikog ko. Tas ika ti mang padakkel kan ko, ana. Idi dayta. Ngam saan itan? Diyak kayat ti riribok, Roland. Bye-bye-an na kami ni ti anak ko. Adaan ka matan iti fiancé. Kat nalabit nga dapayan anak yu. Saan ko akayat ni Delia akatakunay na itibiyag? Nang namnama ak, amasarakan ka matlaan. Kat baliwan ta timang rugi. Anya? Saan apa nagayat dayta, Roland? Idi pimanaw ka. Sinapsapol ka. Aging gaan na awanan akong itinamnama. Kanayon nak ngagbartek. Gapo iti dayta. Nabaybay akti salonat ka. Dayta ti gapo na nga impudno ni Peter nga ammo na ti ayan nyo. Anya? Kat umay na kayo gayang paspasyaran dito eh. Wen, nagbalinan anasingad na pagayam ko ni Peter. Marta, ikan nakitigundaway ko ang mangayat kan ka. Nang runa pa'y taadan anak ta. Anya? Umakarak dito'y lugaryo. Mangipatakderak dito'y itinegosyo. Tapno saan tayon nga agiin na tayo. Ikam itigundaway ni Roland, Marta. Kat patsik ang naragsak kayon to. Peter. Awan dan iti fiancé na. Isu anapanan iji abroad. Kinasarita nakmat idi ni Tita Susan nga ina ni Roland. Ano kumamasarakan na ka ni Roland? Agkid daw kano iti pamakawan. Rinangranggasan na kakano idi. Kat ikiddawan na dayta iti pamakawan mo. Diyak amo ti sawag ita, Peter. No ita, diyak kayatan ti agdarasudos. No talaga ada kami ka ni Roland tinaykari iti tunggal maysa. Da kamin tulat na. Di ka katipay mapan maturog, Marta. Amang ano agriin ti anak mo kat agsangit. Narnaganan, nanang. Apay, anyaya ti pampanunutom. Ni Roland, nanang. Anak, mariknak anapod no ni Roland itinbaganakan ka. Akayat na ka nga ikalaysa. Nanang. Ngam adakan ka dayta anak ko. Panunutom anaimbag. Marta, adtoy ti alahas nga isagot ko kan ka. Nangina dayta. Adakan ka no ilakom wenno aramatem. Madam. Nagpilit ni mama nga umay kamin dito'y lugaryo. Tapno makita na ti anak ta.
Pagbabawyak ti kinaulpit ko kan kaidi. Pakawanan na ko, Ma Marta. Sapay ko, Ma, taging gaita, kat ay ayatang pailaang ni Roland. Kat numabalin, agkalaysa kayon. Ha? Paikalaysa ka kadi kanyak, Marta. Kayat ni Roland nga agnaudan dito lugaryo. Tapno saan kayon nga agsina. Ano kasta nga rod? Dito uyak metan nga agnaad. Ha? Pangaasim, Marta. Paikalaysakan iti anak ko. Naragsak ti ending to'y pakasarita at Mr. Lonely. Nagkalaysa kami kini Roland. Kitita, itultuloy kumaten ti agadal. Takayat ko ama ipalpas ti panagadal ko. Naragsak kami. Kat pagyamanak unay dayta iti Diyos. To'y pagayam mo, Marta. Agyamanak iti dayto'y apakasarita ang pagayam Marta. Kat agpaay dayto'y nga adal ken inspirasyon kadagiti na ayat adumdumngeg. Ala, sabay la kumatag tultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marta. Adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagaman nagpailingad itinaga na Megan. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Uray anya pa'y tinaaramidan ti maysa nga ipatpateg tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo, no di tumulong metla kadakwada. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Megan, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tatang, nakaawag kayo mat. Kwa. Mangipaga ako maiti kwarta ang balasang ko. Igatang ko kumay ti abunaw. Mano ay ati kasapulan nyo, tatang. Uray 5,000 la kumano mabalain. Sige nga rod, tatang. Inton bigatin nga itod ko. Agyaman na agbalasang ko. Alang nga rod, maturog tayon. Kat masapa akasumrak inton bigat. Kat kasano nga rod ti kwarta nga ibagbagak. Kasapulak ngaminan inton bigat. Ti asawak ton ti baunak amang yag, tatang. Sige nga rod anak ko. Kat ulitag pa ninti agyaman. Bye-bye! Sige, tatang. Bye! Roy, si kaman laang ti mangipan iti kasapulan ni tatang akwarta. Igatang nakano iti abono. Imawag ngamin idirabi mangibagbaga iti kwarta. Manuaya ba kahit tauray siya akong timang Ted? 5,000 ka no? Ala, idagas ko ijay balay dahin ton madamdama. Agyaman naklakay. Maladawak ngaminan iti trabaho. Agdardarasa. Naibagmat na nasabat ka. Adakadwak amangan ita. Napanak nga rod nagbayad iti bills mi. Jack na lagit. Due date mi gaya man ita. Nasaya at nga rod at nasambot mo. Ay, hawan nga rod manang. Sapay na gadot ipaggastusan ita. Naimbag kada kayo kini Manong Tawan pa'y anak yo. Anya naimbag. Kinapudno na kayat kumaten ti maadan iti anak. Ngam anya ngay nga rod kat awan pa'y mo. Aywan, kumusta gaya man ni tatang? Inawagan nak idirabi. Indagas ni Roy ti dawdawaten na akwarta. Igatang nakano iti abuno. Anya? Kat na nagdawat mat kanyak. Ngam ti asawak ti binaon ko anang ipan iti kwarta. Amangan mat no kurang, iso adim mawat manan.
Siguro. Among bagat, Hmm. nasabat ko ni tatang ujay ili. At dakakuyog na babae. Sino ang babae? Inyam amuna kanya. Yen kano tinagan na. Kaayan ayat na kano. Anya, itikas jay atawan ni tatang. Makiayan ayat pay laang. Ay, ubing day jay a babae. Kanada pa itsura na. Ay, una yun ni tatang. Saan mat kadi adakes? No mga alamat ni tatang iti kadwa na. Ubing pa'y mat iti 50 taon na. Saan nga talo kung day jay a babae? Jay kumamat babae nga seryoso. Ay, gayam, na istorya ni Lionel kanyak. Dimawat kanumot ni tatang kankwa na iti igatang na iti abono. Ay, day ta itan tirigat na. Nukukwartaan laang day jay a babae. Bayam, kasauktuman ni tatang. Tatang, anya di ibagbaga ni Roy kanyak nga adda babae yo? Saan ko a babae, anak ko? Tabalo akmetain. Kaayan ayat ko niyen. Unay kayo matan, tatang. Lakay kayon. Agbabae kayo pa lang. Kaayan ayat ko nga rod kunak. Saan ket a babae? Kan sa anak pa'y alakay. 50 pa'y lang titawan ka. Iswa lumakayak pa'y laeng. Kat, ay ayatan na kayo mo laang dayjay akaayan ayat yo? Ay kat pirmi balasang ka. Ay ayatin nak unay niyen. Pagkunaan nyo? Kumpurminto pa'y ti pagsilsilusan na. Kat, day tati pangibasaran nyo nga ay ayatan na kayo? Kat anya kumangay nga raod. Kayat ko amam mo, tatang. Kayat ko akasao ti babae yo. Ay katuan day talagayam. Bayam, taibagak akayat mo akasarita. Ngem ulitak saan ko a babae? Kaayan ayat ko. Naimbaga bigat mo, ading ko. Kayat na kano ama-am mo. Siyak ni Megan manang. Inauna nga anak ni tatang ko. Wan, amukon. Imbaga kanyak ni tatang mo. Balasang kakadipay? Balo? Sina? Wanoan niya? Nabakatan ako na balasang. Gapo iti kinapilik idi. Anya ti kinayat mo kini tatang ko, manang? Saan ko matamay baga no anya ti kinayat ko? Basta jak napupuutan anat nagmatatirik na kinkwana. Amangan mat nukukwarta amlaang ni tatang ko. Kano awan mat kukwarta na? Saan aya? Siyak to pa'y ti kaaduan nga aggastos no kasdi arumwar kami. Kasta ka di manang. Kat anya ngay nga ti plano yo. Naragsakak matan iti kastoy akasasaad mi ni tatang yo. Ngam no kabailan na nga ikalay sa. Dinagsayaat kat kuman. Sige. Bayan nyo nga rod, takasaritak ni tatang. Apay anak kaumay ka manang. Anya ti bagam? Ni tatang, adda kaayan ayat na. Anya? Kaayan ayat kunam. Wen, kunak nukukwartaan laang di babae. Ngam saan samot? Pagkunam. Nakasaritak di babae. Kat kasla kayat na paikit di nga agkasardan. Nulakit di kayat ni tatang. Ket, umanugot ka, ngagkasarda. Pangalaan ngay ni tatang iti pangikasar na. Kasanungay, no agila ko itiluti na. Ay sos, day talakit din ti pangilaklakwan na iti dagana. Kasaritam ni tatang Wan, kasaritak to. Jakmat makasao itay, taadamot jay babae. Rumwar ka man ay. Mapan ko kasao ni tatang. Anya man ang tibagam. Kunak man no nagsarita kayaw. Sabali ti pagsaritaan mi ita. Anya ngay nga raw. Damaga ka, no kayat na nga ikasar day a babae. Ikasar? Pangalaan na nga itigastusan da. Day tangarod. Amangan no inton madamdama, aglako iti daga. Ala, ingka nga rod kasarita ni tatang mo. Tapno amom no anya ti plano na. Wanya,
Napanagnakamaw nga ayatin nak niyen. Anya ti plano yo, tatang. Ikasaryo niyen. Nagkuna. Lumakayak lang arudan, mangikasarak pailaeng. Katno kayat niyan ngagkasar kayo? Uray kayat na, no jak kayat. Kat anya ngay nga ti plano yo. Agkabalay kayo latan? Saan Adamat balay na. Adamat balay ko. No kayat nati umay dito'y balay, ay ket umay. Ngam no agawid, di agawid. Ay unay kayon, tatang. Sabay, madiaya. Ala, makaamu kayo manlaangan. Basta saan kayo nga aglako iti dagaa, apang ikasaryo kan kuana. Ay, saan ko nga aramidan dayta? Ket, kumusta nga iti panagsarita yu kan ni tatang? Ay, awan samot plano ni tatang amang ikasar iti dayjay ayen. Pagkunaam, di nantupay kayat nga agkabalay na. Mabalin ka no amapan ijay balay na niyen. Ngam agawid mutla ka no ijay balay na. Ay? Ay, ket, saan nga rod na in love kan kuana ni tatang Day tamot ti mapaliiw ko kini tatang. Iso abinaybay akon Makaamuda mo tan. Ay, nagadumot kan ti tao dito grocery. Jakla ko man nagtuloy. Ngamawan mo't ngaminan amin ijay balay. Ano saklatan at makilin natlet. Honey, kayat mo ka di dayto, Anya nga min dayta, honey? Mayat dayto, Adri. Gatanga, kaiso inuman. For immune system dayto. Honey, tinawag. Kaya't naasawat. Duwa ti babae ni tatang. O sige, ikarga ko iti basket ka. Asit gakman kat ida. Takasaok ni tatang. Tatang! Megan, ada ka ba't gayam dito, Asino manan ti kadwayo? Manen, kunam balasan ko. Ay, ako anak. Nagsina kamin kiniin. Isu itan ti kaayan ayat ko. Isu ni Nancy. Honey, isu gayam ti inauna nga anak ko. Naimbag nga agsapam balasan ko. Ay, naimbag mat nga agsapa yo, madam. Tita, kunam kanya kon, iha. Sige, tita. Sige nga, Rod. Tado pa'y tinaskan agatangak. Panawan kayong tatang. Umayak to ijay balayo inton rabi. Ay nasyak ti may babain iti aramidan ni tatang. Apay manan ay bakit napulot manan ti ulom. Ay na bannog mula ang dayta nagpalengke. Ala, agi na nakakit din. Ay, sa anak nagpupudot. Aburido akin ni tatang. Apay manan ay Nakitak iti grocery. Sa bali manan ababa iti kadwana. Ay? Ay, bilibag mat ka ni tatang mo Playboy. Kasano, adda itsura na uray lumakayan. Ay na, saan anak katawa to'y ibagbagak, Roy? Ay, pasensya ka na bagay. Ay, di ka nga ron agungatan Pagkat katawaan ka lang. Ay, ngam no maipapan ka ni tatang mo, bye-bye amon. Ay, mas dawak mo't ngamin kadagaji babae. Palagkitak iti babae. Adda mabalin na iti biyang. Kat, anya nga iti problema dita. Mayat kidi tapno saan da kwartaan ni tatang mo. Saan nga taang maisarsarak laang ni tatang? Ay, no adda asawa di babae. Ay, mabalin maisarsarak ni tatang mo Ay, una yun ni tatang. Mapanak manen ijay balay da, takasao. Tatang, anya ka di day tingar aramidan nyo? Bye-bye anak ka di anak ka. Ragragsakak lang matibagik. Anya ti kayat mau. Agkulkulong aklatan dito'y balay ko, ngagsansanuaw. Asino manen day jay tatang? Amangan no adda asawa na. Balo day jay. Ken isa tinagparipirip. Ay natatang, kitaan nyo at aramidan nyo. Amangan no inton madamdama,
Dayta nga aramid yu ti pakaisagmakan nyo. Di nakpakadanagan, anak ko. Amaok ti aramiday. Ni, manang yen, si kamat gayam, anya ti maipaay ko. Mabalin ka di apastar ka nak, ading ko. Ay, sige manang, umunag ka. Agtugaw ka manang. Agyaman nak. Ita, anya ti ibagam. Nakiwin naswasak ka ni tatang mo. Tanaamwak nga da sa bali at chicks na. Ngam itala ang anamwak ang masikugak gayam. Sana si Mang pati binulan ko. Idi nagpa-check apak, masikugak mat gayam. Anya? Anya nga ruti kayat yung mapasamak ita manang. Naskan atakderan nak ni tatang mo. Pangaasim tatulungan nak. Kabsat mo dahito inawak. Ay, wala. Bayan nyo manang. Kasaritak ni tatang. Ibagak atakderan na kayo. At darumbang ama-amuan nyo, tatang. Anya day ta, anak ko. May papankin niyen. Abay, nagipulong ka. Isumat tinakiwin na swas kanyak. Wen atad da sa bali a babae yung. Isu kumamat kay tipilyag. Ngam di nakmat kayatain. Masapul atakderan nyo, tamasikog. Anya? Masikog? Imbaganakan ka? Wen, tatang. Imay nakisao iyay balay. Ay, katuwan itakder ko, tisikog na. Ay, sumardang kayo ngaminan ang agbababae. Kat ipamay sayon ni manang yen. Lakay kayo lang arudan. Di kayo pa'y lagtal na. Wenain, anak ko. Oh, nakaumay ka matmanang. Ay na, adda na si kugan ni tatang. Anya? Madanta iti kabusat? Kasta nga rod, umay ko ibagakan ka ti plano, tapno agtal na kuman ni tatang. Oh, anya day tamanang. Pagkasarunta ita. Ha? Uray mga ladalaang iti papel na. Ken agsagana tayo iti uray basit laeng. Ano santan Datan ti aggastos para ken ni tatang. Ay, naidumdumamat da ito ya. Anak ti mang pakasar iti amana. Ay, wan nga rod. Angam tapno agtalnan ni tatang iti kalukwan na. Naganakan ni manang yen, kat naragsak kami amin. Kasla anak kon ti pangibilbilangak iti kabsat ko, gapu iti kinaawampay anak ko. Ket nagtal namat ni tatang ko. Tuy pagayam mo, Megan. Agyaman ak pagayam Megan iti daytoy apakasaritaam. Kasta tinasingpet nga anak. Urayan niya ti pagbasulan tinaganak da, at dadalat ta iti likodan tinaganak da, asidadaan at tumulong. Ala, sapela kumatag tultulo iti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Megan, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.